Gudde Moien. Dann jo als éischt mol zu dengem Kader. Ginn et Iwwerraschungen vun denger Siicht oder kann ee vun Iwwerraschunge schwätzen dës Kéier? Vu menger Siicht si keng Iwwerraschungen, ech géif se net ruffen. Dat heescht, et sinn zwee Neier dobäi, dat ass d'Barbara Sierra an d'Emma Thill, well déi elo par rapport zum Profil vu Spillerinne wou mer brauchen, déi schnell an den Ëmschaltsituatiounen eis en anere Bagage kënne matbréngen an um Training, respektiv an hire Matcher am Veräin an d'Barbara mat der 19 an d'Emma am Veräin a bei eis eng gutt Leeschtung bruet hunn an ech der Meenung sinn an de Staff, dass mer déi Spillerinne wollte gesinn an eis kënnen do fir déi heite Matcher do kënne bestëmmt hëllefen. Et sinn vielleicht auch e puer net dabei, die man erwarten konnte. Können Sie da bitte auch was dazu sagen? Spielerinnen, die beim letzten Mal dabei waren, öfter? Jo, ech mengen, ech hunn elo, lescht Kéier war d'Gwendy Merlin dobäi oder d'Kylie war elo e puermol dobäi oder d'Andrea Faria, dat sinn déi elo, wou ech elo direkt am Kapp hunn, déi elo déi lescht Kéier dobäi waren. Mee et war elo e Choix par rapport zum Géigner, zum Profil vun de Spillerinnen, wou ech brauch. Ass dat hei fir mech elo a fir d'Trainerteam déi bescht 24, well mir der 24 geholl, well de Dina Kocjan ka just den éischte Match matspillen, den zweete leider net, well dann Examen huet, wou et net ka verleeën. Dofir muss de och 24 matgoen. Dat heescht, et sinn der 23 mat a Schweden a 24 hei. An mir hunn och D'Anna Mini ass U 19 Spillerin wat elo bäi komm ass, mee wat schonn e puer mol dobäi war an elo ganz nei am Fong. D'Olivia Konsbrück war eréischt géint d'Färöer-Inselen e Match gespillt huet mat der A-Ekipp, awer elo gutt Leeschtung bruet huet am Veräin an déi spillen allen zwee zu Issel an der Regionalliga, wat e gudden Niveau ass an dat huet een och am Training gesi bei eis an ech wollt am Fong Spillerinnen hunn, déi eng gewëssen Intensitéit all Woch hunn a fir well géint heite Géigner muss de méi wéi prett sinn an dofir ass de Choix op déi hei Spiller getraff. Du hues elo mam Barbara Serra a mam Emma Thelemann ugeschwat, zwou méi offensiv Spillerinnen. Ass et dat, wat ee wierklech elo géint Schwede brauch? Well et kann ee jo elo net dervun ausgoen, datt ee elo zu ganz vill Chancë kënnt. Also du nenns dat elo Offensivspillerinnen, ech nennen dat Spillerinnen, déi kënne schnell ëmschalten, schnell an d'Déift sinn a schnell sinn. Dat sinn hir Qualitéiten. D'Barbara huet nach d'Qualitéit, dass se kann, ass immens ballsécher, esou wéi vill aner Spillerinnen, déi hei sinn, dofir sinn si och hei. Et ass mer wichteg, wa mer de Ball hunn, dass mer och de Ball iwwert eis Reie kënnen halen. A wa mer d'Méiglechkeet hunn, an d'Déift ze goen an eng Kéier eng Ëmschaltsituatioun hunn, da mussen och déi Spillerinnen hunn. Ob dat elo déi lescht 20 Minutte sinn oder déi dräi Stonn oder déi 20 Minutten, dat hänkt vum Match dann of. Mee jo, ech verstinn deng Fro, datt s de sees, et waren net vill offensiv Spillerinnen, mee ech ginn awer op de Match net ouni Stiermer ufänken. A mir spille jo awer zu 11 an et ass 0, 0, wann de Match ufänkt. An de Matchplang ass natierlech net elo 3, 0 ze wannen direkt no 5 Minutten, mee mir wësse jo, wéi schwéier et gëtt géint eng Ekipp, déi Drëtt op der Weltmeeschterschaft ginn ass elo. A géint England elo an der Gruppephas zweemol gläich gespillt huet, da wësse mer wéi schwéier de Kaliber ass e Freiden. Mee déi Spillerinnen hei si geruff ginn, well se eng gewësse Qualitéit matbréngen, déi mer elo gebraucht hunn, och par rapport zu deem Géigner. An jo, dofir si se do a sinn do verdéngt. Op wéi een Typ vu Match muss ee sech dann astellen? Een, wou een net vill Ball huet oder ëmgedréit? Also ech hätt gären esou e Match wou ech géif de Ball vill hunn, dat wär mega gutt, mee leider weess ech selwer dass et ganz schwéier gëtt. Ech mengen fir eis gëtt et déi wou deemools géint Éisträich an géint England do waren a wësse wéi schwéier et ass an dass Schweden ass besser wéi Éisträich an selwechten Niveau wéi England. Ech mengen Schweden ass just dobäi well se an der Grupp Frankräich an England an der Grupp haten, soss wären se guer net an de Playoffen komm, wären sech scho qualifizéiert. Mee mir wäerten awer haut dee Match, déi zwee Matcher do kënne kucken, wat hu mer geléiert par rapport zu den Erfarungen, wou mer géint déi Länner gemat hu viru 4 Joer schonn. An deemools war et, also ganz transparent, si ware wierklech Erwuessener géint Kanner, déi do gespillt hunn um Terrain. An ech hoffen, dass dat Bild dann elo e Freiden net méi wäert sinn an dass den Ecart méi kleng wäert ginn, och wa mer wëssen, dass et e ganz komplizéierte Match wäert ginn. Mee mir hunn elo e gewësse Matchplang am Kapp, wou mer wëllen ëmsetzen. An dann, wa jiddweree fit ass, well de Weekend ass nach Championnat, ech hoffen, dass do keen ewechfält. Da wäerte mer schonn, mengen ech, eis Liewe schwéier maache fir géint, also wäerte hinnen d'Liewe schwéier maache fir géint eis ze spillen. An och wa mer de Ball hunn, wäerte mer méi Futtball spillen wéi viru 4 Joer. Wat elo d'Lizzie Oberweis amplaz zum Beispill d'Emma Goetz oder och d'Céline Töpler spillt jo och elo erëm am Veräin. Jo, d'Emma Goetz huet ass mat der 19 am Stage, mä déi preparéieren, et sinn zwee Matcher a si preparéieren eben d'Quali fir den nächste Mount. An ech wollt, dass hatt Spillpraxis huet, dofir geet hatt, ass mat him ausgeschwat, dass hatt dann mat der 19 dann zweemol spille geet, wéi wann bei eis elo net spille kritt. Dat ass och mam Trainer ausgemaach vun der 19. An jo, d'Lisi huet et, d'Céline trainéiert relativ gutt, war elo während der Virbereedung, well konnt net ëmmer trainéiere kommen, et war laang net do wéinst verschiddenen Ursaachen, Aarbecht an schoulesch. An d'Lisi war ëmmer do an war an ass gutt drop an huet sech wierklech erkämpft a verdingt och dobäi ze sinn. An jo, dat ass elo wierklech 50, 50. Dat war elo hätt kéinten een wéi den anere sinn. Deemools war d'Céline an der Türkei dobäi, dës Kéier ass eben d'Lisi ebe géint Schweden dobäi an nächst Kéier ass vläicht kee vun deenen zwee dobäi oder allen zwee dobäi. Dat ass einfach esou. Mee et ass elo net, et ass net well d'Lisi elo geruff ginn ass, datt elo eppes extra wëll bedeiten. An alles Nummer 3 an dat weess et och. Du hues elo och zum Beispill d'Nathalie Ludwig dës Kéier an der Defensiv op der Lëscht stoen, wat jo eng Stiermerin ass. Ass do just eng administrativ schif gaangen oder huet dat e Grond? Nee, dat ass einfach, Leti hunn ech och defensiv gemat, well, oder Leila, déi spillen am Veräi spillen si an der Mëtt. Ech mengen d'Nathalie huet Racing géint Hesper huet et hannen a vir gespillt, huet hannen lénks, hanne riets gespillt, vir lénks a vir riets gespillt. Dat heescht, dat si Spillerinnen, déi polyvalent sinn, awer wéi s de virdru gesot hues, mir spille géint Schweden, brauchs de net esou vill Stiermerinnen. An dat si Profiller, déi, déi kënnen och defensiv hëllefen. D'Leti huet an Estland 90 Minutten hanne riets gespillt an e gudde Match gemat. Zum Beispill. Dat heescht, dat si Spillerinnen, déi weess ech, datt ech kann se asetzen am defensive Beräich. Et ass elo mëttlerweil d'Halschent vum Kader, deen am Ausland aktiv ass. Wat, also wat bedeit dat fir deng Aarbecht, déi alldeeglech Aarbecht? Wéi suivéiers de dat? An dann och, wat bedeit et fir d'Ekipp? Also wéi hieft dat den Niveau vum Kader? Ma et ass elo, muss soen, déi éischt, den éischte Rassemblement, wou mer esou vill Spiller hunn, déi am Ausland sinn. Dat gëtt och nei. Fir jiddereen. D'Aarbecht ass e bëssen ëmgeännert, jo, well mir hu manner Spillerinnen, déi an der Woch da bei eis kommen, déi am Ausland sinn, wat jo och eng gutt Saach ass. Fir mech ass dat da vill méi Kommunikatioun mat de Veräiner, Traineren a Spillerinnen, déi eben net hei am Land sinn. Dat ass awer kee Problem, dat funktionéiert och relativ gutt mat de Veräiner, wierklech, den Austausch a mat de Spillerinnen och. Ech hoffen an sinn iwwerzeegt, dass dat eis och déi Spilleren, déi elo hei am Land sinn, weiderbréngt am Training an an de Matcher, well déi komme mat enger anerer Bagage, well déi einfach all Dag op deem Niveau spillen. Dofir, an ech mengen, dat ass jo e gudde Omen, dofir de Grond och, firwat ech elo Beispill d'Anna Mini an d'Olivia Konsbrück huelen, well déi och Regionalliga spillen, all Match vum Ufank un. An dat gesäit een och um Training, d'Differenz vun der Intensitéit, wou si erabréngen. An dat ass fir eis gutt. Ech si frou, d'Emma spillt all Match zu Oochen. D'Martha kënnt elo och aus dem Ausland, wat nei ass. Mä dat ass fir si a fir eis eppes Neies. Mee si freeën sech op jidde Fall, fir erëm hei am Land ze sinn.